Hey! Hoki mai, hoki mai, hoki mai. Tuia mai ngā taonga a rātou mā kua eke mai nei e. Mana mana mana, mana, Yeah! E tīkina atu e au te tauparapara i tuhia mō te kawanga o te aroha o te rangatahi a Tūrāhiri. Whakarongo ake au ki te hīre waha Māui e kī mai nei. Tōia te waka nei ka maunu ki te wai ka hae ki te moana. Ka whiu te matau, mau ake tona ika kua Aotearoa. Hūtia ka eke kai runga whakaeteete mai. Ko ngā mau matapu, ko Mātītī, ko Puketapu, ko Manawarū. Ko Maungahaumi! Ko Tītīrangi! Ko Hikurangi! Ngā maunga tapu e rongorongo nei ngā iwi! Te pekanga mai o te mangōruru o Horopekapeka! Mau hoki notia ko te waha o te ika e takoto nei! Arā rā te kōrero e Arapata hei ngā māihiihi o tō tāua whare! Ko Paia te rangi! Ko ngā kōrero o te wānanga! Ko ngā kōrero o te tawhito! Ka rērere hoki tāua i te kāhui tipua, ka rērere hoki tāua i te kāhui tawhito. Tuku atu te manu nei kia tū kia ō i te whatakāupe. Maunga nunui, maunga raro e tū mai rā. Owhitia mai, puritia mai kia piri kia tata. Ngā mana, ngā ihi, ngā reo, ngā tapu, whakapiri mai! Whakapiri mai! Kia rongo whakaata e karanga atu nei! Whakapiri mai! Kia ngai tā manuhiri, kua pīrimia i piri mai! Whakaeke mai, whakapiri mai, kia mahaki, kua pīripiri mai. Whakaeke mai ki runga, kia tūranga tangata rite, e rāhiri atu nei, kai aku rangatira, whakaeke mai. Whakaeke mai, me ngā mate tūātinitini o te wā. Whakaeke mai! Ngā mate kai runga i a koutou! Ngā mate kai runga i a tātou! Huihuia mai te pare raukawakawa o te motu! Tangitahitia rātou i te rā nei, me ngā taonga e takoto nei ki runga ki tō tātou marae. Kei ngā mana. Kua piri ā-tinana mai. Kua piri ā-ipurangi mai. Kei ngā whare taonga o te motu. Te Papa Tongarewa, te mana whenua. E kura e! Whanganui! Whangaroa! Ko te aroha e pātukituki kau nei, a pātukituki kau nei. Ko te kōrero a Tinirau o Whanganui, toi te kupu, toi te mana, toi te whenua. Ko te kōrero o te mana o Tūranga Rongowhakaata, mauri whenua, mauri tangata, mauri kore. Anei rā e Arapata, te whakatinanatanga o te mana taonga. I roto i ngā tikanga here, ko te tangata ko te kōrero, mahue ana ko te whenua. Anei rā ngā taonga kua hoki mai ki te whenua. Nā reira Whanganui Whangaroa, ngā mana, ngā ihi, ngā tapu, ko te aroha tēnei e here tonu nei, anei ko ngā amo o Hamokorau kua tau nei ki te mahau o te whare. Ahuriri! Kei whea rā koe? Ko ngā karawhiuwhiu o Tāwhirimātea. Anei rā te wāka pera huka. Anei rā te paipera a te matua tangata. Kia oti, Ahuriri te whakatū tōna komiti mana whenua, kātahi rā pea ka tutuki tērā tono. Hēnā, koinei te whakatinanatanga o te mana Māori, o te mana taonga. Anei, kua hoki mai ngā taonga. E ririri nei te roimata, e ririri nei te roimata, e kui mā e koro mai te pā mai o Hāke i runga i te rangimārie. Te whare taonga o Te Tai Rāwhiti kei taku tumuaki o mua. Haramai a Louise! Hoki mai ki runga ki tēnei marae! I tīmata rā ki runga ki ō tātou marae a Louise! Ko koe te tumuaki i tērā wā, ka tū ki te whare taonga o Te Tairāwhiti. Me kore ake ngā whakaaturanga a marae a Louise! I whakakotahi mai te iwi o Rongowhakaata. Pātai mai a Te Tā, Kei te aha rā tō tātou tipuna whare a Te Hau ki Tūranga? Ko te mahi uaua, ko te whakakotahi i te iwi. Heoi anō hei tāna, kua tutuki kē tērā mahi. Anei! Anei! Te whakakitenga o Kō Rongowhakaata i te papa whakakotahi a Rongowhakaata. Me kore ake ngā mana o ngā whare taonga, ngā mana whenua, tēnei rā te mihi atu, tēnei rā te maioha ake. I roto i ngā uauatanga o te wā, kua whakatinana mai koutou i te rā nei, e ika mā, e mihi ana, e mihi ana, e mihi ana. Ka nui pea ngā kōrero waihao, te toenga, heoi anō, anei ngā taonga whakairo, ngā taonga raranga, ngā taonga kōrero. He taonga anō kua hoki mai ki waenga i a mātou, ko ngā taonga o ngā pou tikanga. He anō, ehara tēnei te whakapehapeha, ka oti i konei. He anō te Papa Tongarewa, e kura, mō koutou i manaaki i tieki o māua i ō mātou pou tikanga. Tēnei rā te mihi o te ngākau o Rongowhakaata ki a koutou, tēnā koutou, Tēnā koutou. Hurihuri noa, tēnā tātou katoa. Waira e hika tō matai haere. ripo nei, e ripo nei, tēnā koutou. A he ōnore, he korōria ki te Atua, he maungārongo ki te whenua, he whakaaro pai ki ngā tāngata katoa. Āmine. Anga atu ō mātou kanohi ki ngā maunga, kei reira nei te āwhina mō tātou. Ko Ihoa te āwhina mō tātou, ko te Kaihanga o te rangi o te whenua. E kore ia e tuku i ō tātou waewae kia nekehia, e kore tō tātou kaitiaki e moe. Inā e kore te Kaitiaki o Iharaira e parangi e moe, Mā Ihoa tātou e tieki ngā kino katoa māna e tohu ō tātou wairua. Mā Ihoa e tieki ō tātou haerenga atu me ō tātou haerenga mai. Āe anei ā āke tonu atu Korōria ki tō ingoa tapu. Āmine. Haere rā e hika koutou ko ō mātua, unuhia i te rito o te harakeke, Ka tū i te aroā kapu. E aku taonga, ko hoki mai rā i te pō uriuri, i te pō tangotango, ngā taonga o Tūranga tangata rite, hoki mai rā. Ko Tūranga ā mua, ko Tūranga ā muri, ko Tūranga ararau, ko Tūranga makaurau, anei rā ko Tūranga tangata rite e whakakanohitia nei. Hoki mai rā e te taonga a te matua tangata, e kite aku, e kite atu i aku pāpā e haere atu ana ki te upoko o te ika, te karakia i ēnā taonga, te huri i te whārangi o taua pukapuka. E hika kua hoki mai aku pāpā ki te kāinga, tika tonu, hoki mai ēnā taonga ki ngā tamariki mokopuna o tēnei tara kāinga, tēnei tara wāhi, te hunga e hiahia ana ki ēnā o ngā taonga, e hoki mai ra. I ngā ngaru e toru e whati mai nei, ka haere te tirotiro ki wā tātou taonga, e ka kite atu ko Raharuhi kua hoki mai ki te kāinga te rā nei. Tērā o ngā taonga, kua roa nei e ngaro ana, engari kua hoki ora mai ki wana mokopuna te rā nei. E, aku taonga hoki mai ra. Kia tautoko ake i ngā kōrero tēnei tā. Hika kua kahakina te rā. Kua whitu rā mātou Te ua, te hau, e karawhiu nei. Ko koutou i kaukau mai i te upoko o te ika. Te ata nei, ka tae ki konei, ka kite atu, e ko Rangiwaho tēnā. Kua tae kamupūtu mai. Whakaeke mai ki runga ki tō tātou marae. Takahia ngā whāriki a Rāwiri, e kua paruparuhia. Hoki mai rā e te whānau. Whakahokia mai wā tātou taonga hei tirohanga mā wā tātou tamariki mokopuna. Kia tiki atu tērā kōrero mō ērā o ā tātou taonga i te whare pupuri taonga o Te Tai Rāwhiti, tū te whaihanga e kōrerohia ake nei. Koutou i haramai taha o te Pirimia 2 tau i mua. Ki te mau mai ki runga o te wai o Hīhārore i Waikanae nei. E kore e warewaretia. Ko Joe tērā, ko Huia tērā i whakawhiti atu ki Ingarangi, i whakahoki mai ngā taonga ki roto o Tāmaki, i kāhakina e Te Aitanga a Māhaki, mauria mai ki roto o Te Poho o Rāwiri. Kei tō tātou whare pupuri taonga tonu aua taonga i tēnei wā. I runga i ēnei āhuatanga e kōrerohia ake nei te kōwhiori, kei roto tonu i ngā ringaringa, e mahana tonu ana i roto i ngā mahara o ā tātou tamariki, e kei te mihi atu ra. Aua taonga 250 tau e ngaro ana, engari ēnei kei ngā whare pupuri taonga. o te motu e huna ana i te mata o Rongowhakaata, e huna ana i te mata o Tūranga Ararau o Tūranga Makaurau, kei te mihi atu rā ki a koutou. Kia tuaruatia tēnei mihi ki ngā whare pupuri taonga, tēnā rawa atu koutou. Kua roa nei koutou e manaaki ana i te mauri, i te mana o ā tātou taonga. Ka tika kia noho ki te tēpu, ki te whakawhitiwhiti kōrero, ki te wānanga tahi ēnei o ngā kōrero kei te mihi atu rā ki a koutou. Tika tonu Ngāti Toa Rangatira i heke mai i Tainui waka. Te Āti Awa, i heke mai i a Mātaatua Awanuiārangi, te heke ki roto o Te Upoko o Te Ika, kia tāpiri atu ki a Muaupoko, tēnā takiwā o Taitoko, tēnā takiwā o Raukawa, te au ki te tonga. Whakaheke mai rau rangatira mā ki runga ki tēnei o ā tātou marae. Anei te hau kāinga e mihi atu nei ki a koutou. Kia pēnā te kōrero, hika kei muri nei aku pāpā e whangawhanga haere ana i te whangowhangotanga o te reo, i te hakahaka i ngā ngaru e toru. Hika kia ruamohohia te kōrero, kia panapanahia te kōrero, huri, huri noa tō tātou marae, tēnā koutou, tēnā koutou, kia ora tātou katoa. Tangi ana tama ki te Mana waiho me tiki ake ki te pou Hāpai hei a. Whakatuwheratia mai ki a mātou ngā huarahi o te tika, te ora, te pono, te kaha me te māramatanga. Mā mātou koe e whakamoemiti, e whakakorōria ki tō ingoa tapu. Āmine. He puna, he puna, he wai murimuri, he wai ora te puna. He wai ari, he wai kirikiri whakaeaea-ā-rangi. Tau mai te marino! Te ruku o reo o Tairoi mata te manaaki e ruku nei i te wai mārama. Te pure, te wairea, whakaeaea-ā-rangi e-i! Ko tau tonu mai! Te iwi, tata tonu i te moana. I haere tātahi i te whai karakia hei ora i te wairua. Hei ora i te tinana. I tēnei wā o te mate kōwhiori, tihei mauri ora! Ā, i te wehenga mai o Tahupōtiki mai i tōna ūkaipō ki Mātītī, te taumata tirotiro o ngā rangatira Tahu Matua, Tahu Toto Ariki, Ngāi Tahu i tau nei. I te tāhuna, i te tūpāpaku tapu a Koroiti, te urutārewa o Kahutia, i te tihi o Te Kuri, te ahikāro ki te whenua. Kua tatū nei te kēti o te whanaungatanga, te iwi taketake o Ngāi Tahu Pō i tau nei, i tau nei. I te tautoko te kaupapa o tēnei hui whakanuia. Ā, ka puta nei a Tamaraukura, a Rangiwaho, a Tūtikawa. Ka puta a Māpuna, ngā hapū, a Tūtekōau, Ngāti, Ngāti Rangiwaho Matua, ko tau nei. Ka puta a Kaiariki, a Ngāti Kāea, Ngāti Kahuterua, a Ngāti Hinekino, Ngāti Rangiwaho, ko tau nei. Ngā hapū o te whare o Te Kākaho, o te whare hau o te poho o Rangiwaho, ko tau nei. Āe, mai i te mana o Whare Ongaonga. Ko tau nei i heke noa nei te mana ki runga i te māreikura ahurei a Hine Te Whatu. Ā, ko ngā hapu a Ngāi Te Umupapa, a Ngāti Kurawea, kua tau nei. Ka hoki nei au ki te hau kāinga, ā, wareware ana nei a te hokinga mai a Te Kooti Rikirangi. Waiho te koropiko, kia tū te ringa, he hōnere korōria ki te Atua, he maungārongo ki te whenua, he whakaaro ki ngā tangata katoa. Āmine. Ā, wareware tonu nei i tōku, tōku tīpuna i heke noa nei ki tōku pāpā a Temepara, a Meke. Te tangata i mau tonu nei i te patu rino mai i te kāpene Pākerewhā. Tiwhatiwha te pō, tiwhatiwha te ao. Ka hoki nei ki au ki te hau kāinga, ki Te Muriwai. Ko Paea te rangi i heke ki a Pūraho, ki a Tapunga, ki a Rangitauwhiwhia, ko Ngāti Rangitauwhiwhia e tū ake. Āe, ko Haerengarangi. Ko Te Rangitauwhiwhia, ko Kahutia, ko Ngāti Kahutia e tū nei. Ko Tāwehi, ko Ngāi Tāwehi e tū ake. I tū ake nei te iti o Ngāi Tāmanuhiri ki te tautoko te kaupapa whakahirahira. Whakahirahira. Nō reira, i tautoko ana nei ngā karanga o te pōhiri nei ki a koutou i haramai ki tēnei rā. Te rā o Māui Tikitiki Ātāranga. I pōtiri ana nei te rerenga a Tamanuiterā. Ka taea tonu nei a tātou e tiro atu nei ki te āhuatanga a kui mā koro mā. Tini whetū ki te rangi. Ka nui nei te heke o ngā roimata ki runga i tēnei marae i whakanuia nei i mua nei a mātou te aroha o rātou i tēnei rā hoki. Ā, nā reira, ko pau nei te kōrero. Ko pau nei te kōrero. Nā reira, mihi atu nei ki a koutou. Ki a koutou. Nā te mea, e te whanaunga, mau tonu nei te toki o tō pāpā. Ko minimini nei a ia. Ko minimini nei te katoa nei a rātou i titiro nei ki a tatau i noho nei i tēnei wā. Nō reira, kore toro te kōrero i aku nui, i aku rahi. Nau mai, ha mokorau, taonga. Hoki mai, ruku i te ao, ruku i te pō, ruku pō, tohunga whakairo. Huri, huri nō. Tēnā koutou, tēnā koutou, kia ora mai tātou katoa. Haramai a Pāpā. I runga i tōna waka i a Horouta ka pakaru ki Tuaranui o tana waka haramai ki uta ki te rapa haumi ki te rapa punaki ka kitea te haumi ka kitea te punaki e kaikamakama ka mia tōna mimi rere ana motu rere ana waipaoa ko Kopututea te putanga ki waho kia unu mai tōna kuri e pākia mai rā kei ngā ngaru o te moana e takoto nei a huri ka huri te haere a Paua ki te Tairāwhiti. Kei rā. Kei te mihi ake rā tātou te hau kāinga ki a koutou, koutou i aku kaumātua otirā tō mātou hau kāinga te pārai o Manutūkē. Nei rā tātou te hau kāinga anō mihi atu rā ki a tātou, tātou ki a tātou. Nāu anō hei whakaritehia, nāu anō e ārahi mai rā ki roto i tō mātou whakaaturanga. Nō reira koutou i aku kaumātua, aku kuia, tēnei rā, kai te mihi, kai te mihi. Anō nei tō tātou pārae. E aku whanaunga, kua tae kē mai. Kua tae kē mai tō tātou taonga whakahirahira, anei rā te kōrero mai rā. Nō reira ka huri ake rā ki tō mātou whānau ko te, kua eke tonu nei, kua te eke tonu nei. Kua eke a Mataora ki te whare o Kuhu Watawata ko Poutererangi ki Tāekeroa. Kua tīkina nā uhi matarau mō te tīwhana o taku rae, mō te pīhere o taku waha, mō te moko o taku upoko. Ka ruku ā-rua ki nāna hōhonu o Tangaroa kuna pō nā ture e mau nei nā ika i te matakūpenga o Kahukura, ka tīwhai ana a whare o te ao tūroa ki te mata-aruru hei pūkana ki nā tini o te ao. Ka koina a Toki-ā-Hine-tūāhoanga. Hangaia i te whatu o Poutini ko Pākitua, Mapunga-i-oro, Tauira-ā-pā, Te Rakuraku a Tāwhaki. Ko te hae mata tiawhiaorangi toki nui, toki roa, toki hāhā i tū ai te tokohurunuku, te tokohururangi, wei te wehenga o Rangi a Papa. Kai runga tō tātou maunga a Hukurangi. Ka whakareia nā rākau o te wā nui a Tāne, kua tae kē mai. Ko te tōtara, ko te kauri, ko te pūriri, ko te ake rautangi. Ki te ngao tū, ki te ngao pai, ki te ngao matariki, ki te whakatara. Kei te waharua, ki te tāwaru, ki te pākati. Ki te pākura, ki te pōnahi, ki te ritorito, ki te whakatau ā-miromiro e. Ka hae ana a Whēiua hai kōauau whakatangitangi e. Wēnei nā mahi o te whakairo. Wēnei anō mahi nō nā mātua tīpuna i kōrero ake nei. Nō reira i aku taonga whakaepepa kua tae kē mai hoki mai rā, hoki mai rā, hoki mai rā ki tō tātou marae o Te Marutūke. I kōrero mai rā e te pae, he roaroa anō hoki mai rā. He tau anō hoki tēnei tau kua pahure. I kōrero mai rā te pae 20, 270 nā tau kua pahure. Wērā i tīmata ake rā tō mātou whakaaturanga. I te wā i tāhae kē i tō mātou whare. I whakatūria ki roto i tō tātou whare o Pōneke. Wērā anō hoki tō mātou whakaaturanga. Tae noa ki tō mātou tīpuna karanga taha. Nō reira e te papa! Nō reira e te papa! Kai hea rā te whare? Kia mārama ake rā ki te hokitanga mai tō mātou whare, anei rā ko te mana o Tūranga, hei tangi nei! Hei tangi nei! Nō reira e te papa! I hokitanga mai tō mātou taonga ki te whenua o Rongowhakaata. Kei te mokemoke tonu tō mātou taonga o te whare. Kia uenuku rā ki tō mātou whare, ki runga te māhau. Ki runga te māhau o te mana o Tūranga. Me te piri tonu atu rā kai hea te hau ki Tūranga. Nō reira tātou, tātou te papa. Whakarongo mai ki te, ki te iwi. Whakateretere mai ki te hokitanga mai tō mātou whare. Hoki mai rā ki te hanga whare. Tīpuna whare o te manu tauke. Nō reira i aku pāpā, kei te mihi tonu atu rā tātou te pārai ki te papa. Kia huri ake rā ki tō tātou taonga whakaepepa, otirā, Whanganui. Tēnā koutou. Tēnā koutou i kōrero mai rā ki a koutou. I taki noho tonu atu rā te o tātou taonga ki Tauranga. Nō reira i mihi tonu atu rā ki a koutou. Kei te rongo ake rā te pārae nei. Kei te hotu tonu atu rā tātou nā taonga. Hāmoko rau! Pere utka! Toko pounamu! Pēnei ana hoki tātou ki a tātou. Mārama ake rā kei roto i tō whare. I kōrero mai rā kei te huna eke koe. Nō reira tātou. Huri noa ki tō tātou whare taonga, Ahuriri, kei te mihi tonu atu rā ki tō tātou reanga, ki tō tātou whakapapa. Kia kore mātou e wehe. Nō nei rā Ahuriri haramai rā. Haramai rā ki tō tātou tū whenua o Rongowhakaata. Me nā hapū karangatanga maha. Nō reira koutou. Whitiki ake rā. rā ki tō mātou whare tūpuni taonga ki Tāmaki. Koutou! Pēnei te kōrero! Hokitanga mai ki tō tātou waka! Kei hea te waka a Tāmati? Whakahokinga mai ki te whenua! He aha i rā? Anei rā te tūturutanga o tō mātou whakairo. Ēnei tohunga whakairo, hei tohu i ēnā papa. Tērā o nā waka kei te, kei Tāmaki. Haramai rā. Tāmaki haramai. Nō reira ahakoa te aha, ko tau ake rā ki tō tātou kōrero. I te hokitanga mai tō tātou taonga whakaepepa. Nō reira koutou, hoki nā mahara ki a rātou mā, i whakaahuatia ki runga i tō mātou mahae. Tātou, rātou ki a rātou. I kōrero mai a Uncle Temple, tau nei ki roto i tō mātou whare o Tāmanuhiri. Anei rā a Māhaki, ia karanga ake rā ki a koutou. Nō reira tātou e hinga mai, e hinga atu, Rātou ki a rātou. Nō reira koutou kāre e roa, i te kōrero mai nā, kua pau kē nā whakapapa kei roto i tō mātou whakaaturanga. Nō reira koutou. Nō reira huri ake rā ki taku pāpā. Kei te tangi oti rā ki taku taera koroua ki tō taku aunty. April! April! Aunty April! Kia tika rā te whakapapa. Tātou nā uri o Ngāti Maru! Tēnei rā kei te mihi atu rā ki a kōrua. Ki a kōrua tahi hei pūpuri ake rā ki tō tātou mauri o Rongowhakaata. Ahakoa kai hea, kai tērā taha o te ao, kai rārara, kia hoki atu rā ki tērā taha o te ao, kia pupuri tonu te tō tātou mauri o Rongowhakaata. Nō reira kōrua e taku taina, kai te mihi, kai te mihi ake rā ki tōna mahi, taumaha tonu rā ki tōna mahi, Ki te pupuri ake rā, ki te roero ake rā, 4 tau, 3 tau, i muatanga ake rā, kia tīma tonu ake rā ki tō tātou marae. Nō reira i aku taina e taha, kia mōhio ake rā ko au, ko koe, ko koe, ko tātou. Ko tātou. Nō reira ko koe te uri o tō tātou tāua pāpā. Hei whakamautere tēnā o tō tātou rākau, tērā kōiwi o te tōra. Hei pupuri ake rā kē koe ki tō tātou mauri o te whānau, otirā o te iwi. Nō reira tangi tonu atu rā ki a koe e taku taina. Tae noa ki tō tātou mutunga o te mahi, ehara kē koe te mutu. Kia pupuri tonu atu rā ki tō tātou karangatanga maha. O nā taonga whakaepepa katoa o te ao. Haere tonu ki te mahau, haere tonu ki te raranga, haere anō hoki te karanga o te ao, whakahokitanga mai ko tō tātou taonga ki Marutūkē. Nāhau rā, kōrua tahi tērā o tātou mahi. Ehara anō kē kōrua ki te mihi. Kei te tangi atu rā kōrua tahi ki a kōrua, Ngāti Maru anō hoki, Ngāti Kaipō kei te mihi, tae noa ki tō tātou whare. Ko Ngāi Tāwhiri, tērā o nā kāinga tūturu o Rongowhakaata. Tēnei anō hoki tātou, te hau kāinga. Tātou, inā kuia, kei te hotu, kei te mihi, tēnei rā, kei te tangi oti rā tātou ki a tātou. Huri noa ki tō tātou marae. Tēnā koutou. Tēnā koutou. Huri noa ki tō tātou marae. Tēnā koutou katoa. E kui mā. E koro mā i Pāpāpanga rā, whakarapa mai rā. Tika tonu atu au māhau tonu kauaka hei anga hei kōmumu mai rā ki ahau tēnā ka tata te wai papanui te tipi hauraro te maere ko ana. Auē. o Ruatahi. Mā tātou anō hoki kei te mihi, kei te mihi, kei te hoki mai kōrua ki te kāinga. Nō reira koutou ki a koutou, tēnā koutou, tēnā koutou, kia ora anō hoki tātou katoa. Ka huri, ka huri. Whakarongo mai ki te tangi a te tūī. Tūī, tūī, tuia. Tuia ki runga, tuia ki raro, tuia ki roto, tuia ki waho, tuia ki te here tangata, ka rongo te pō, ka rongo te ao. Tuia ki te kāwai tangata i heke mai i Hawaiki nui, Hawaiki roa, Hawaiki pāmāmā whakaputa mai ki te whai ao, ki te ao mārama, tihei mauri ora. Ko Ranginui e tū iho nei, ko Papatūānuku e takoto nei. Koia rā te tangata tuatahi o te ao, nā rawa ngā mea katoa i waenganui. E mihi ana, e mihi ana, e mihi ana. E tangi ana te ngākau ki a rātou kua hinga ki te pō i ngā marama pahure tata. E ngā mate haere atu rā. E tangi anō ki a rātou kua mate, ā, i te mate urutā i ngā wiki o ēnei tau. Kāore e kore he nui te pouri me te mamae o te ngākau o ō rātou ake whānau. He nui taua raru e iriiri mai nei i runga i, i runga ake i ngā whenua katoa o te ao. Nō reira e anga mate haere atu rā. Haere ki te putahi nui a Rehua ki nga hui o nga kahurangi haere atu ra. Tārewa ake ra hei taonga whakarākei i te korowai tangotango a Ranginui a ka whiturangitia. Nō reira rātou te hunga mate ki a rātou. Tātou te māhuetanga e hikoi tonu ana i te mate o te whenua, tātou i a tātou, a tēnā rawa atu koutou. E mihi nei ki tō tātou nei whare e tū mai nei, Te Mana o Tūranga. E tū tonu, e tū tonu, e tū tonu. Me te, me te marae i waho rā takoto mai. E mihi nei ki ngā maunga maha o te rohe nei. Ko Puketapu, ko Manawarū, ko Hikurangi, ko te katoa, tēnei te mihi e rere kau ana, me ngā wai e rere ana o te ārai, tēnei te mihi. Ka huri ki a koutou e Rongowhakaata. Mihi mai, whakatau mai, karanga mai. Ānei nā. Ngā iwi e roa o Te Whanganui-a-Tara, ka haramai, ka tatū mai ki te tautoko i a koutou i te whakahoki i ō koutou tino taonga ki te ūkaipō, ki te kāinga tūturu. Ahakoa tonu te āhua pouri te ngākau nā te mea kua wehe atu aua tauanga, aua taonga mai i te whenua o Te Whanganui-ā-Tara, kei te harikoa anō hoki ki te kite i ēnei taonga ka hoki ki te, ki te kāinga tūturu. Nō reira tēnei te mihi, tēnei te mihi. E mihi anō ki a koutou i whakaae ki te waiho i, i ō koutou tino taonga i reira. Hei whakaaturanga mō ngā iwi o reira, mō ngā iwi katoa. Te mahi o te rangatira tērā. I tū mai nei ēnei taonga hei whakaaturanga i mua i te aroaro o te iwi Pākehā, te iwi Māori, te iwi aha rānei. He tohu te whakaaturanga mō ō koutou mana, he tohu anō mō te ahurea taketake o ngā iwi Māori katoa. Nō reira tēnei te mihi a koutou i whakaae ki te waiho i ō koutou taonga mō te wā roa i mua mai i Te Whanganui-a-Tara. Nō reira kei te harikoa ki te, ki te tatū mai, ki te tautoko i te whakahoki. He paku kōrero tāku ki te whakakīnaki i tēnei whakaaro. Ko te whakaaturanga o ngā tino taonga hei tohu mō te, mō te whakaaro Māori. He uri tēnei o Ngāti Toa Rangatira. Mai i te wā o te taenga mai o Tainui waka ki Aotearoa nei, ā, i noho a Ngāti Toa Rangatira i ngā whenua o Kāwhia Moana. Tae noa ki te tīmatanga o tērā atu rautau ka, ā, ka puta te whakaaro ki te heke ki te tonga. Wehe atu i te ūkaipō, tae noa mai ki Taranaki ki te raki, noho mō te wā poto i ngā kāinga o ō mātou whanaunga tate o Te Ati Awa, Ngāti Mutunga, Ngāti Tama hoki. Nā wai rā, nā wai rā heke anō, ka tae ki Te Whanganui-a-Tara. He nui ngā raru o taua wā. Ka tata muri mai ka tae mai te Pākehā, ā, ka tīmatanga, ka tīmata tēnei, te tāmitanga o te iwi Māori. Ka heke ngā tau maha i muri mai, tae noa mai ki te, ki waenganui i tērā atu rautau, oh, i tērā rautau, aroha mai. Ā, ka piro haere, ā, tō mātou whare tūpono a Toa Rangatira i Takapuahi, i, i Porirua. Ka puta te whakaaro o te iwi ki te hanga whare hou. Te tokotoru o te iwi i hāpai i te mahi o te hanga whare, ā, ko Kohe Webster tētahi, nāna te whakairo, ko Puanga Tupaia tētahi, nāna te tukutuku, ko Te Puoho Kātene tētahi, nāna te whakairo, ā, te kōwhaiwhai, nāna anō te kotahitanga o ngā āhuatanga e toru o te whare. Otirā, i muri tata mai i tāna mate, i pānui au i tētahi o ana tuhinga mō taua mahi. Kei te āwangawanga ia i taua wā nā te mea, nā te taumaha o te tāmitanga o te, o te Pākehā, kāore ētahi e te iwi e mau tonu ana ki ngā pukenga mō te hanga whare, mō te whakairo whare, mō te whakarākei whare. Nō reira, i tīmata ia i te kimi hei whakaohooho mōna. Tāria te wā ka tae mai ki, ki te whare taonga tawhito i Whanganui-Tara, ko Dominion Museum te ingoa tērā. Ka kuhu mai te tangata rā, ka tirohia te hau ki Tūranga. I taua wā ka tau te wairua o ngā matua tupuna i runga i a ia. Kuhu ia i te, i taua whare, noho mai, tirohia ngā whakairo ātaahua, inumia i te wairua me te matauranga, koia rā tāna whakaohooho mō tāna mahi. Hoki ki te kāinga, whakakaha ake i tōna mahi ki te hanga whare hou mō Ngāti Toa Rangatira i Takapuwāhia. E maha ngā wā i hoki ki te hau ki Tūranga. Nō reira tēnei te mihi ki a koutou i whakaae ki te waiho i ō koutou tino taonga, ki te whāngai i te hinengaro hiakai o te iwi Pākehā, o te iwi Māori, o te iwi aha rānei. Nō reira tēnei te, te mihi e rere kau ana mai i te Whanganui-a-Tara ki a koutou. Nō mātou te whiwhi ki te haramai, ki te tautoko i te whakahoki mai o ēnei tino taonga ki te, ki te whenua, ki te ūkaipō, ā, ki te whenua tūturu. Tēnā koutou, a tēnā koutou, a tēnā koutou katoa. Tērā i ana tai o Hone Pakaka. Ka wehe koe i ahau e. He whakamaunga atu ngāku te ao ka takawe. Nā runga mai o te motu e tū noa mai rā koe i ahau e. Nāku ea rā koe i waiho i taku whenua iti, te rokohanga te taranga i a taua. Ka mihi mamau au ki te iwi rā ia, moe noa mai i te moenga roa. Ka parea e te tai, piki tū, piki rere, piki tākina mai rā. Tē kawe au e te tere, tē kau au i muri whenua, Tēnā taku manu, he manu kaonga noa. Runa ki te whare, te hau o Matariki, mā te whare pōrutu e. Mā te ahi atiawe kautere mai rā. Whakaurupā taku aroha nāu. Ka āpiti hono tātai hono ko te hunga mate ki te hunga mate. Ka āpiti hono tātai hono ko te hunga ora ki te hunga ora, a tēnā koutou, a tēnā koutou, a tēnā tātou katoa. Araka mate wera e tū tāke ke tāne i te tumu teine i ta tua tāne i te tā ure ke teine i ta tua. Ko koe taiā mingimingi ko koe ngā rara tuatara ko koe waka kā tukitukia ko koe waka kā wāwā ia ko koe waka wakarere. Kei runga nei te te ipo kei raro nei te te ipo pō ki tīpua te te ipo pō ki tā wito te te ipo. Hura māneanea ka taka te pō, hia, nau mai te awatea. Nau mai te awatea ka toko ake rā te mātāpuna o te ora i tōna manawa uatau. Whakamarara tā rāua take ko ngā purapura utu e korowai ā-uru mōna i runga, i kākahungia e ia i tōna koiawe i te wao uatau. Oro ia rā te takapau waranui. Te takapau waranui i te okitanga mai ngā i ngā onge kāmehameha. Me oki atu rā ki te mā aranui i ara mai rā koutou. Ka oki atu rā ki tēnā kōrero o ōku tūpuna, ā, i te awa o Tupua. Kaua e kōrero ki te awa, mō te awa kōrero ki te awa. Tēnei Te Atiawa e kare au e kōrero mō ngā taonga o Rongo Whakaata, Te Atiawa e kōrero ki ngā onge kāmeameae e Rongo Whakaata. E kui mā e kora mā o te pō. Me oki atu rā i te tuataitanga i ara mai rā koutou i te raumā ara, i te raumātangi. Uakina atu rā te tatau o te ware o Te Papa Tongarewa. I urutomo mai rā te ra'i o Rongowhakaata e kawea mai rā ki o koutou, ki waenga ki a mātou, ki roto i te puku o Te Papa, arā, i te taha o ngā kaimahi o Te Papa, i te taha o ngā iwi o reira, o Te Atiawa o Ngāti Toa. Arā nau rā e whakairiiri mai rā ki runga i te pakitara kōrero, arā o te ware nā, e roperope mai ana ki tō tupuna ware o Te Aukituranga. Ka nukunuku, ka nekeneke te pae kōrero, te taumata kōrero, arā, ki te taha o Te Aukituranga. Koutou e whakamahana atu ai i tō koutou tupuna ware. Arā, i te ao, i te pō, i te ao, i te pō. Kei āku nui, kei āku raʻi. I ara mai rā ko te mārea, te tini, te mano kia urutomo mai rā ki roto i te puku o te ware e whiu ai ō rātou karu ki runga ki koutou, ki te tāwara o te kupu kōrero, i ngā whakapapa kōrero, arā, o ngā taonga e ora mai nei. Nō reira, e kui mā, e kora mā. E te rā e pāuri ake nei ka mākere mai ana, arā, te tōmairangi o te rangi ki, ki roto o Te Whanganui-ā-Tara, arā, kia eke nui te marangai nui i te rāwhiti o aua wā. Ahakoa Kua kīkī rawa atu rā te waka, ka tangi mōteatea, Mātau, i mahue mai rā koutou i ō koutou tupuna whare ki roto i te papa. Ākuanei, tautoko atu rā te kōrero, ka oki ka onoonotia mai rā koutou ki te tupuna whare o Te Au ki Tūranga. Nō reira, ki a koutou, hoki mai, Oki mai, oki mai ki tō tuataitanga, oki mai ki tō wanaketanga, oki mai rā e ora mai nei ki runga i te manawa uatau ki runga o Papatuanuku ki runga i mua i te aroaro o tō tupuna ware, i mua i te aroaro o ngā uri i tū ake nei. Nō reira, ara kei ngā taonga. Tēnei mātou te hōnore kia whakarongo atu rā, ā, ehara te waka āturanga o ngā, o ngā whakairo o ēnei taonga, ā, kei te rāngona atu rā te motu, ā, te reo, ngā kōrero o ngā pou tikanga, arā, o rātou mita o te iwi kāinga. I akona atu ai mātou te tikanga e noho ana rātou ngā pou tikanga i mau te purutanga mauri o Rongowhakaata, te purutanga mauri o te paepae o reira. Arā, ka kōrero atu rā koutou. Mai ngā pou tikanga, tēnei ka mihi, tēnei ka mihi, tēnei ka mihi. Ātea taku titiro atu rā ki tōku kōti i maunga ki te tai hauāuru. Ka uri taku aro ki te tai hauāuru kūreitanga rā o āku tini waka kei Mōhaka tino tokomaru tēnā puta noa ko te tini o Te Atiawa. Ka uri au ki ō nuku taipari ko te peka tēnā o Kura Aupō tīmata i konā Taranaki iwi nui. Ko Kurahaupō te waka pakaru e hūnuku atu rā ki runga o Mātaatua waka kua kōrero hea mai nei tēnei aku whanaunga. Ara ka huri ki te wai pārara ki te uru puta noa, arā, Kei te ngutu o te manu, ā, ko Ngāruahine. Kei Pātea rawa ko Ngāti Ruanui, kei Waitōtara ko Rauru, kei Tangata, arā, kei Whanganui rawa ko Te Atihau. Ka rere atu rā ki te kāhui mānga ki te panepane o te ika nui. Ka tau mai ki runga i te puke ātua. Arā ki te waka puarehe te waha o Ikanua nā Māui i uti, nā Māui i īrautanga atu rā. Arā, ki te waka puare te waha o Ikanui. Arā, tenei te raukura e mihi kau ana ki a koutou. Kua kōrero kē, kua kōrero ea kē ā te reo o Te Rauuia o Ngāti Toa. Tenei te reo o Te Raukura o Te Atiawa tēnei ka mihi ki koutou. Arā, me hoki atu rā ki tēnā kōrero i ākona ana mātou, ā, te matua, te matua tangata. Ārā kua honohonotia mai rā ngā poropiti o te uru. A Te Uaumene me tōna, arā, me tōna aroha atu rā ki te Kīngi Tūheitia, ki te Kīngitanga. Huri atu ki tō tātou Kīngi a Kīngi Tūheitia o Potatau Te Werawera Te Tuautu, me tōna hoa rangatira, Te Makau a Te Atawhai me tā rāua tamariki mokopuna rirerire haupai marire. Arā, i te witi, Te uti o Rongomai ko te māramatanga o Pareaka ko te raukura tērā ko toku kākahi ā ngā tamariki o te Araira ara ko te pore tērā. Te honohona atu rā ā ki te rāwhiti ki a Te Kooti Arikirangi ki te matua tangata tēnei ka mihi. Ka whakaputa atu rā ngā poropiti huri rau nei te motu ā ki a Mere Rikiriki. Kia miri rikiriki ā ka puta ka, arā ko te Rātana tērā, ko te Māreikura i o Āpune tērā. Arā tēnei te hononga hono atu rā ki waenga ki a tātou o te raukura i titia a ki koutou i te matua tangata. Ara i rāngona atu rā, ara, i mahue mai rā te mokemoketanga i a koutou taonga o te, te hau ki Tūranga. Arā, kai konei mātou ki te tautoko i a koutou tono. Arā, te rairainga o ngā taumaha ki runga i ō koutou whanaunga i roto i a Te Papa a Arapata. Arā, me te tumuaki nei, arā kōni, kei te mōio rāua. Ko te, ko te take nunui, arā, ko te Karauna. Nā te Karauna i kāwāki mai rā i ō koutou taonga, mā te Karauna e whakatika. Arā mai aua wā, ā, ia Karauna, ia Karauna. Ara oti anō rā, tae rawa, tae rawe ake anō, ā, i te Pirimia, koutou mā e ngā Minita whakarongo atu rā, hoki atu rā ki tēnā koke kōrero a o Whakatōea, te kōrero a Mokomoko, tango ia te taura mai taku kakī. Arā, tēnei te tono, ā, e te Karauna, tango ea te taura mai te au ki Tūranga me tōna okitanga atu rā ki te kāinga. Nā te ture, ā, i waiho rā te taura ki runga i te kaki o te hau ki Tūranga. Hei te iwi kāinga, tēnei te Atiawa Raukawa e tautoko atu rā ō koutou tono. Oti anō rā, waiho mā mātou ki te tautoko atu rā te papa oki. A Te Papa. Nō reira tēnā koutou. Huri atu rā ki te reo ā, arā, ki te ao pai. Arā, he reo anō tērā e kawea mai rā ki runga i te rākau e okitanga mai rā ki ngā taonga ki waenga ki koutou. Arā, te aroha, te maimai aroha i te okitanga mai. I ara mai rā ēnei taonga i te tau 2017. Ā, e rima ngā tau e pā uri ake nei i noho i waenga ki a mātou ki roto i te whare o te Papa. Arā, oti anō rā, kia haramai a Tūkāriri, Tūkānguha o te marangai nui. Arā, tē oki tika mai rātou ki te kāinga. Oti anō rā, ea pea ngē, e haere taua ki te huri haere ki te motu, i mua i te okitanga mai ki te kāinga. Arā, arā oti anō rā kua oki mai rātou. Kei te reo karanga koutou e ngā mōreureu atu rā kei raro i te parana o te whare, tēnei ka mihi ki te rāngona atu rā i te reo o Hinewaiata, ki a tātou e whakaeke mai nei. Tēnei te ātaahua i ki te rāngona atu rā. Ka kīkī rawa atu rā te māhau o te whare, ā, i tua ai ngā hua, ā, ngā hui nui i roto i te papa, kīkī rawa atu rā i ō koutou whare o te hau ki Tūranga, wā ai ngā uri o Rongowhakaata. Ātaahua rawa atu rā. Ātaahua atu rā. Oti anō rā te tāpiri atu rā taku kōrero ara ki ngā ki te purutanga mauri o te kupu rawa ko kōrero o Rongawhakaata ki kou ki a koutou kei ngā pou tikanga. E taha rākau e ai kou. Ara me hoki atu rā ki ngā whakaaturanga nui i ara mai ki roto i te papa. I muri atu a Tio anō runga i te rangi ka tae mai atu rā te Aupōuri, ara ko te kuhu whakamārangaranga. Whai muri a Te Aupōuri i ara mai te kohu, ara i te kohu o Te Urewera, arā, ko Tūhoe moumou, kai moumou, taonga moumou tangata ki te pō i whakaaturanga ki te ao. Ara whai muri atu oi moumou kai, arā, i ara mai te, arā te awa tupua, mai te kāhui maunga ki Tangaroa. Arā, ko au te awa, ko te awa ko au. Arā, ka pekapeka haere ātea te titiro atu rā ki Aoraki Mauka e, kua, kua mīria tēnā koutou. Tēnā koutou e kawea mai i ō koutou taonga ō Kai Tahu tātou tātou e. Arā, ka pekapeka haere ā ki te whare tapu o Potatau Te Wherowhero, me ōna whakaaturanga ki runga ki roto o te papa, arā, tai tumu, tai pari, tai nui. Arā takahia atu rā a te papa ki Utireia, kua tū kē tōku tuakana tōku whanaunga a Ngāti Toa Rangatira ki kō. Ara uakina atu rā te tatau o te whare kia ara mai rā te tūranga ā ruku i te pō ruku i te ao. Ara ki roto o o te papa e Rongowhakaata tēnei ka mihi. Tēnei ka mihi e kawea mai i ō koutou taonga me ngā purutanga Māori te kupu rawa ko kōrero mō ēnei taonga e ora ake nei. Arā, e taha rākau, kai te tuakana, kai tōku rangatira, arā, kōrua, ko April. Tēnei te Atiawa, tēnei Ngāti Toa e tūpou tō mātou rae ki a kōrua e kawea mai rā te taumata kōrero i mua i ō kōrua whare o te hau ki Tūranga. Arā te hau ki Tūranga, a konei i kukume mai ai te hau i te tonga. E kukume mai ai te hau i te tonga ki runga ki koutou, arā, i ngā rā pāuri ake nei, ā, tākina te hau kariri, tākina te hau kāmuha, tākina au, ā, te marangai nui ki runga i a tātou. Arā, e kore e aukati atu rā te rori, te uarahi, mai ahuriri i konei oti anō rā, ā, rā ngā taonga hei kaiārahi i a koutou. I te okitanga mai rā ki waenga, ā, kei mua i te aroaro o te whare. Nō reira, a ki a kōrua. ki a kōrua. Arā, kei te tika te kōrero. Arā, he aha te tohu o te rauhuia? He rauhuia he tohu o te rangatira. He aha te tohu o te raukura? Arā, huringa atu rā ki ngā wero i mua i te aroaro o tātou. Arā, nā Rongowhakaata tērā. Arā, te āhuatanga o te rauhuia, te āhuatanga o te raukura. Tā te mea rā, he nui ngā wero o Rongowhakaata i te wā i tū ai ki roto i te papa. He nui te rū whenua i roto o Pōneke. Kua tae mai te ngārara nui o te kōwhiore. Arā, nā Rongowhakaata hei kaiārahi, hei kaiarataki, arā, mō ngā taonga, ehara ngā taonga o Rongowhakaata anae, mō ngā taonga katoa i roto i te papa me ngā kaimahi. Arā, e Rongowhakaata, tēnā koutou. Tēnā koutou o koutou aroha ki te manaaki a te whānau o te papa me ō mātou taonga me ō koutou taonga. Ā, tēnā koutou e Rongowhakaata, i ō kōrua taonga i tautoko atu rā Te Atiawa Ngāti Toa i te wā i tona atu mātou ki Arawa haramai ki te tautoki a mātou, karakia ngātahi tātou. Hori anō rā, e iti taku iti. He iti taku iti, tā te mea rā. Ehara te aukati. Ehara te aukati. He mahi anō tā Rongowhakaata. He mahi anō a Rongowhakaata, he mahi anō koutou. Tā te mea rā, kei te kukume tonu ō koutou whare o te hau ki Tūranga. Ākuanei, arā, ka kukume mai ia i te hau, ā, ki te whare. Nō reira, ehara tēnei e mutu ana te mahi o Rongowhakaata o koutou, he mahi anō tā mātou, tā tātou. Ā, e pā ana ki tērā taonga nunui, te onge kāmehameha ka tū tonu atu rā. Otiia anō rā, kei konei te rau uia, kei konei te raukura, ā, e noho ana ki ō koutou whare ki te manaaki, ki te poipoi, ākuanei i ara mai koutou ki te tiki. Nō reira, Courtney, koutou e Arapata, tēnei ka mihi te aroha ki runga ki a koutou. Nō reira, tākina atu rā, arā, tēnei te hau ka riri, Tenei te hau kāmuha, tenei te hau o te tonga i tae mai rā ki runga i a koutou. Takina! Takina te hau ka riri, takina te hau ka nguha, takina ngā hau o te tonga, takina ngā hau o Te Whanganui-a-Tara. Hekenga o Tawhirimatea, takina i a Rango te whenua. Korongo ki te waka tipua, korongo ki te waka tawhito, e ru i te one i uta, e ru i te one i tai, e ru i a Ranginui e tū nei, e ru i a Papa e takoto nei, e ru i a Tangaroa. Puehu te one pakini te one ko te one i tua ka makawarua karanga tupua tangata whito ki tona waka maroro hau he toka hau mihi aroha Rongomau ki a makoa i tau riri ki a makoa i tau Muha hekeheke iho ka tutū a Niwaniwa ngā hau horo ki waho i taupa mai waho Hauriri o te Whanganui a Tara i te pō i te ao i te pō hau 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 io io hau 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 ngā takataka hau hau nō te awa o te ora hau hau nō te Ki te Whanganui a Tara hai! Ara tenei te hau ka riri tenei te hau ka anuha nā koutou i okitanga atu rā ki te hau kāinga. Ā, te hau ka riri te hau ka anuha kia mākohakoha te riri kia mākohakoha te nuha. I runga i te kaupapa i te okitanga mai rā. Arā, ko te ō koutou taonga i nei, ka mihi, tēnā koutou, tēnā koutou. Jonesy. Yeah, you got white socks on. Nō Rongowhakaata, nō ngā iwi katoa. Te kuia hoki moana, hoki, whakaaro nui ana ki a ia i tēnei wā, rātou katoa. Kua karapinepine mai ki tēnei i runga i te karanga o ngā taonga e tira ana. Nā reira mai te manawa e mihi ana, e mihi ana, e mihi ana. Extra 20. Me tō kakari. Tō roku kakari. Kia ora anō tātou. Ā, i runga i te āhuatanga ki te kōwhiori, kāre rawa tātou e hongi, e harirū, engari, ka waiho mā te Hāhi e whakawātea, mā te karakia whakamoemiti. Nō reira, ka tuku atu te rākau ki a koutou e aku pāpā. Kia ora tātou, e tēnei whānau, te karakia tēnei mōringa, te karakia o te whakamoemiti i Hēmene a Rāwiri e Te Ariki Pānui 24, 85 te waiata. E whā ngā tohunga kawe tēnei karakia, māku te tīmatanga. He honore, he korōria maungarongo ki te whera whakaaro pai ki ngā tāngata katoa. Āmine. I te tīmatanga te kupu ko te Atua, te kupu ko te Atua nō te kupu i te tīmatanga. Nāna nā mea katoa haere kare mea te tanga i a ia, i a ia te ora, te ora māramatanga whiti ana i a ia māua te pōuri. Korōria ki tō ingoa tapu. E ona nā rā i hanga e te rangi te whenua te moana me nā mea katoa i roto. I okioki nā rā whetū nō reira whakapainga te rā hapatia whakatapu ana. Korōria ki tō ingoa tapu. Āmine, āmine. Kia whakakorōria te ko Ihowa te Atua o nāna hera, nō te mea ki oti koe i au pongana te whakakākahu te kākahu te whakaoranganui. Kua tiaki tau ana hera e rātou, ka ara i a rātou te hurarai o te tika, ka tūturu rātou, haere me tō rātou noho i runga te mata o te whenua, karōri ki tō ingoa tapu. Āmine. Ko ia te Aroa te Atua ka oho mai ana tana tama kotahi ko te tangata whakapono ki a ia. Engari kia pīpī ai ki te oranga tonutanga a Karōri ki tō ingoa tapu. Āmine. E oho mai tō hōnore tō kōrero ki a mātou, āke āke. He honore glory ka mātou, āke, āke, glory ki tō ingoa tapu, āmine. Te himene a Rāwiri, e te Ariki e tari ana. E te Ariki e tari ana, ko he rawa ka moemiti. Māu e whakamana ngā kupu taurangi. Mea te Ariki te Atua e whakawaha nei tātou nā mea papai i tēnei rā e tēnei rā. Ae arā te Atua whakaora nei tātou, nā Ihowa nei hoki nāku me ngā ake tātou roto o te mate. E te Atua whakarangia mātou ka tae mai hoki nā wai ki roto mātou wairua. Ae arā mātou te tangata e whakarērea ai e koe. Aue te Ariki torōna mai te ringa matau he pomo mātou te Wairua Tapu e whakamārama kia mātou nākau nā ngā toto tau tamaiti kotahi atu mātou hara katoa Karore ki te ingoa tapu Āmine. Ara ko te pānui 24. Au nā taonga me te honore ko koe hei kingi mō te katoa kei tauringa te kaha me te mana mātauringa anō hoki e homai te nui me te kaha me te katoa nā tēnei mātau. Nā tēnei mātou e tō mātou Atua te whakawhetai atu nei ki a koe, te whakamoemiti atu nei ki tāu ingoa korōria hoki au. E aha hoki ahau, e aha hoki tōku iwi whai kaha ai mātou i pēnei ai te hīkona ngā mea katoa ā mātou ringa tā mātou ka hoatu nei ki a koe he manene nei. He manene nei hoki mātou i tōu aroaro he noho noa iho, pērā anō me ō mātou mātua rite tonu ki te ātarangi o mātou rā i runga i te whenua kāhore hoki he tū. Tūrutanga iho e tō mātou. E Ihowa, e tō mātou Atua tēnei pūranga katoa kua whai nei i a mātou hei hanga i te whare mō tāu ingoa tapu nā tāu ringa rēnei nāu hoki te katoa. Kua mōhio nei. Nā, kua mōhio nei ahau e tōku Atua e whakamātautauria ana te ngākau e koe, e manako ana hoki koe ki te tika. Ko au nei he tika tōku. Ko au nei he tika tōku ngākau i meatia mai ai ahau ēnei mea katoa, ā, tēnei ahau te koa nei i tāku kitenga i tōu iwi i konei. E hiko ana ki tāu mahi. Ihowa e te Atua. E Ihowa e te Atua o Aperahama, o Ihaka, o Iharaira, o mātou mātua, kia mau tēnei i ake nei, ake nei i roto i ngā tokonga ake o ngā whakaaro o te ngākau o tauiwi, whakahanahia hoki ō rātou ngākau ki a koe. Kei mau koe a mātou iho e toto i a mātou matu ko koe anō hoki hei whakakaha kia whai korore e mātou i roto i a mātou. He me tīmata, he me maha, he me whakaoti i roto i a kia whiwhi ai mātou ki tō rangatonatanga, ka pai i te rā, i te pō, i ngā wā katoa, Glory ki te ingoa tapu. Amen. Te waiata a Rāwiri, 82. E Ihoa kua ara mai koe ki tō whenua kua whakahokia mai e koe a Hākopa i whakaponotia nei. Kua murua e koe te kino o tō iwi kua hīpokina e koe ō rātou hara katoa kua whakakāhoretia e koe tō wiriwiri, tō weriweri kua tahuri atu koe i te āritaritatanga o tō riri whakahokia ake mātou e te Atua o tō mātou whakaoranga kia mutu hoki tō riri ki a mātou. E riri rānei koe ki a mātou ake ake e mauāhara tonu rānei koe ake nā whakatipuranga tēnā whakatipuranga e kore ia nei koe i whakahoki ake i a mātou ki te ora kia haria e tō iwi ki a koe e Ihowa whakakitea mai tau mahi tohu ki a mātou tukua mai hoki ki a mātou tau whakaoranga ka whakarongo atu ahau ki tā te Atua ki tā Ihowa e kōrero ai nō te mea hoki nō te rongo mau āna kōrero ki tōna iwi, ki tōna hunga tapu hoki, kaua i a rātou e hoki atu ki te wairangi. E pono e tata ana tāna whakaoranga ki te hunga e wehi ana ki a ia kia noho ai te korōria ki tō tātou whenua kua tūtaki te mahi tohu rāua ko te pono kua kī kia rāua te tika me te rongomau e tipu ake te pono i te whenua e titiro iho i te kai te rangi a e ka homai e Ihowa te mea pai ka tukua mai ōna hua ki tō tātou whenua. Ka haere te tika ki a ia, ia e whakaatu i a tātou ki te ara o āna hīkoinga. Kia whakapaingia koe e Ihowa e tō mātou Matua. Nōu hoki e te Atua te nui, te mana, te korōria, te wikitōria, te hōnore. Nāu hoki ngā mea katoa i te rangi, i te whenua, nāu anō hoki te rangatiratanga e kore nei. Āe rā, ka whakamoemiti mātou ki a koe mōu kua waiho nei hei upoko mō ngā iwi katoa i te ao, kia whakapaingia te ingoa o tō tātou Matua ā āke āke. Korōria ki tōu ingoa tapu. Āmene. Nā, mā te Atua nāna nei te tūmanako e whakakī tātou ki te hari me te rangimārie i runga i te whakapono, kia hua ai tō tātou tūmanako i runga i te kaha o te Wairua Tapu, ki a mātou rā e ngā tangata poa o te iwi, ā, he aha anō hoki koutou mahara e te hunga kua reke te kaiwhakatō taringa, e kore rānei i rongo ki te kaihanga o te kanohi e kore e kite. Mātau ana a Ihowa ki ngā whakaaro o te tangata he mea teka noa. Āe rā, kia nui te whakamoemiti te whakawhetai atu ki a koe e Ihowa, e tō mātou Matua, korōria ki tō ingoa tapu. Āmine. Āmine. E te Atua, tēnei rā mātou e tuku atu nei ā mātou whakamoemiti atu ki a koe mō ēnei o nā taonga ko tau nei ki roto i rō rātou kāinga tūturu. Me te inoi anō ki a koe e Ihowa kia haereere koe mua i a mātou a Rongowhakaata i tēnei wā, kia tapatahi ai ō rātou ngākau te whai atu ki a koe, mō te maha o nā mahi kai mua i a rātou kia āratākina rātou i runga rā huarahi. Ko koe hoki te Atua e kaha ana e mana ngā ngā tau mutunga kore. Kororia te Ingoa Tapu. Āmene. E te Atua whakapūmautia mai tō māramatanga tō whakaoratanga ki runga ki a rātou. Nā te mea he mea hanga nāu te rangi me te whenua e whakapāho ana tō wairua ki runga i te kare o nā wai. Ā, ka kī koe kia mārama, ā, ka mārama. I muri ka hanga e koe te tangata kia rite anō ki a koe te āhua. Nō reira ka puta tō manaaki kia huake tini ke kapi te whenua i a kōrua, ā, hei rangatira hoki kōrua ma nā mea katoa i runga te whenua, ā, kīhai i mau ki tō ako ā tae noa mai ki tēnei rā. Koia e rite ai te kupu whakarite, e kore puta noa mai te oranga mā te inu anake mā te noho puku. Āe rā, manaakihia mai rā mātau ēnei o pononga i tēnei rā. Korōria tō ingoa tapu. Āmene. Tēnei te manawanui o te hunga tapu, te hunga te pupuri ana te ture e te Atua, e whakapono ko oku i a Ihu. Ka muru hoki e ia ngā roimata katoa e rātou kanohi, e kore ake he mate, kāore hoki aue, kāore he tangi, kāore he mamae e ngā wā e mura nei. Kei pouri o koutou ngākau, whakapono ana koutou ki te Atua. Whakapono ki ahau, he maha nga nohoranga rota te whare a tāku matua. Me he kaore, kōrerotia ahau ki a koutou. Ka haere ahau ki te me te tahi e te tungaki o koutou. Ka haere anō ahau ki te tango i a koutou ki ahau. E noho ai e koutou ki te wā e noho ai ahau. Ko te meatanga puta ki a rātou, Rīpenata, ki Iriira tēnā tāngata, tēnā tāngata koutou. E rangati i Karaiti te murunga hara, ka riro koutou ki te hōmai e te Wairua Tapu, karōri ki tō ingoa tapu. Āmine. E te Atua tahuri mai a taringa whakarongo mai titiro mai hoki, kia kitea mai e koe mātou ngoikoretanga. Ahara hoki te me he tika nō mātou, ka tukuna atu nei mātou i inoi ki tō aroaro, engari a nui noa a mahi tōu. E te Ariki mura te hē te Atua, Whakarongo mai, tahuri mai a mahi, kaua rā whakarō, mahara mai ki a mātou tēnei rā, karōri ki tō ingoa tapu, āmine. Te reina whata te ata te hunga tapu e noho e nei te rangi kia tata mai to ringa te whakore mātou, e hoa te atawhai nā tāngata e rānei ana tō aroha, e aweki ana ki te riri e nui ana tau mahi tou. E pai ana koe i hua ake ngā mea katoa i runga i a mātou tau manaakitanga karōri ki tō ingoa tapu. Āmine. Inoi a te Ariki, e tō mātou Matua i te rangi, kia tapu, kia tapu tō ingoa, kia tae mai, kia tae mai tōu rangatiratanga, kia meatia, kia meatia tāu e pai ai ki runga i te whenua kia ita anō ki tō taringa. Ka whakamoemiti, ka whakamoemiti nei hoki mātou ki a koe mō te korōria ki tō ingoa tapu. Āmine. E te Atua tahuri mai o te rangi ki a mātou i inoi kei whakanaro atu koe, aue tangi atu nei, anga mai, titiro mai ki a mātou e pōkaita nei, e tangi nei hoki i korōria ki tō ingoa tapu. E te Atua whakatūwheratia mai ngā kuha te tika ki a mātou tēnei rā, a mātou koe whakamoemiti, whakakorōria ki tō ingoa tapu. Āmine. Ā, kia ora whānau. Kia ora, kia ora. Ā, kia ora tātou. Ā, tēnā koutou ngā pou karakia hei whakatuwhera tēnei wāhanga. Ā, e aku nui, e aku rahi, e te tī, e te tā, rarau mai rā, a tēnā koutou katoa. The next part we're moving into now is we're going to hear formal acknowledgements in relation to different taonga. and the relationships they have formed uh, with each of us here. We've uh, come through turbulence uh, to a clarity. We've come through heavy and heady winds to a place of calm. Here in Rongwhakaata, we're known as shapeshifters. And uh, during COVID, some of our shapes have shifted considerably. Heoi anō, we are nothing if not nimble. Now, with that in mind, we're actually running slightly ahead of schedule, so I'm going to ask all of our speakers gently but politely to maintain that winning streak. So uh, just keep it beautiful and on time. So I'd like to welcome our first kaikōrero, uh, and that is the chair of our Rongowhakaata Iwi Trust, a newly appointed chair, Stacey here. Tēnā koe te whanaunga. Uh, mōrena whānau. Um, thank you, Tama. I will try and um, keep us ahead of schedule. Tapunga's got us working along really well at the moment, so um, ka tere rāua, ka tere pipi whākao. Um, rāua was the ngāhere um, in Whakakī, and pipi whākao was the ngāhere here Manutuke. And when the tāwhara berry was in fruit in Rawa, that was a sign for us here in Manutuke that we could harvest in Pipi Whākao. Um, today and this morning's events, I think, are a sign of the tāwhara berry for us, coming back to fruit, and our mātauranga um, being something that's very much in our reach. Um, I'd like to welcome this morning um, all of you who have travelled here today, uh, Te Atiawa, Ngāti Toa, Kai Tahu, Ngā Mihi Aroha, um, to our whānau Morena, um, those online, I know there's probably a few of yous at home in the toasty warm living rooms on your couches, feet up. Um, to our whānau Ngā Uri o Te Kōti, good morning to you as well. Uh, I've been asked to do the formal acknowledgements this morning, so um, if you can bear with me while I perhaps give you a bit of a whakapapa about who Rongowhakaata Iwi Trust is. Um, 1769, Rongowhakaata were the first people to collide with James Cook, later captained. 1840, 22 rangatira signed the Tiriti o Waitangi here at Tauranga Koau in Manutuke. 1842, uh, the rangatira and master carver Rahurihi Rukupo and 18 others carved Te Hoki Tūranga, uh, a memorial to Te Wakamangere, Rukupo's brother and one of our signatories of the treaty. 1867, um, Cabinet Minister J.C. Richmond arrived here to confiscate our whenua. He failed and instead stole our whare. Um, 1987 is when our claims were lodged. Rongowhakaata alongside our tūranga whanaunga, Tā Manuhiri and Māhaki. 2012, Rongowhakaata settled their claim. Saturday 26th of March, we will sit here today. Um, I'm the māngai on, on behalf of Rongowhakaata Iwi Trust and this morning I'd like to extend a very warm welcome to the institutions who have brought our taonga back to us and who have many of our taonga still in their collections. We'll continue our conversation. Um, big acknowledgements today, especially to our whānau lenders. Um, this is another step in the journey for us around returning vitality to Tūranga. Te Hoki Tūranga, the vitality of Tūranga, it's coming home. Um, the whānau lenders have made this a big kaupapa for us, as have the institutions who have so kindly let us have our taonga back in our possession for a couple of years. Um, but more importantly, to those institutions who have. formally and permanently, and in some spaces are having conversations with us about our taonga coming home to us here in Tūranga. So um, I'm not going to harp on for too long. There are going to be others who will be able to come here and um, talk to the taonga. Uh, I just wanted to take this opportunity first to say to Arapata and Courtney, welcome this morning. Thank you, ngā mihi to Te Papa for the repatriation of Te Apapa. I know this whare is going to feel a lot warmer with the Poutokomanawa back inside. Um, to Whanganui, sorry, I actually did a mihi to you fellas online if you're there. Our mana whenua, um, big mihi to Whanganui Museum who have also agreed to return our hāmokorau amo. Um, to Pua Media who I believe has been a very critical person for Rongowhakaata, um, more specifically for Ngā Uri around Te Kooti's Kotiate at the Canterbury Museum. Very, very big thank you. Uh, Auckland Museum, thank you. We'll see you fellas on Tuesday. MTG Hawke's Bay, Peter Hook is here. I think he's really enjoying his time on our whenua. Um, we'll keep going on and in terms of our conversations with you, as will Ngāori, I'm sure, about Te Kooti's prayer book. Um, that's all from me. A big mihi to everybody today. It's been a long journey for us. It's not over. Um, but a very, very warm, warm greeting, particularly to our manuhiri who came here today. Kia ora. Ka pai. That's another example of our shape shifting. We were supposed to hold our waiata till the end. But that's nōku te hē. I didn't tell you that. So that was your practice. um, yes, as, as Stacey said, there's a lot of seen and unseen, both in the taonga and in the mahi. And just, just to acknowledge those who are joining us online, uh, also those who are not with us, um, for whatever reason. Uh, we, we live in these changeable times, and um, where we are today is because of the work of so many. So, uh, ka nui aku mihi aroha kia koutou rā ngā kaimahi i roto i tēnei kaupapa. Uh,. To come and kōrero next uh, to uh, te poutokomanawa Te Apaapa, kei te haramai a Harata Gibson. Tēnā koe. Hoki mai rā, hoki mai rā ki te kāinga E tatari atu nei ki a koutou ngā tau roa I ngaro atu ai te aroha e ngau kino nei ahau. Tēnā koutou, tēnā koutou, anei rā te āpāpā e mihi atu nei ki a koutou, tēnei a te āpāpā e mihi atu nei ki a koe e Te Rapuwai. Tēnei, tēnei mātou o Ngāti Maru e mihi atu nei ki a koutou, ki te whānau o Te Papa. Tēnei mātou o Rongowhakaata e mihi atu nei ki a koutou, Taranaki whānui tonu, Ngāti Toa Rangatira, tēnei ka mihi, me mihi ka tika. It's been um, 140 tau te pakeke o, o, o te tipuna nei a Te Apaapa. 132 ngā tau kua ngaro atu i a mātou. Tēnei e kī ana te waiata ka ngau, ngau tonu te aroha i a mātou. Nā koutou i whakahokia mai, ā, on behalf of the trustees of Whakatō Marae, ngā uri o Ngāti Maru, I haven't got much, much more to say, I'm sure you can imagine how this feels today. So I just want to thank you all. Good to have the tungāne back. Uh, good to see April back. To all those who have worked hard, whether it be locally, on the subcommittees, at an iwi level, at a hapu level, we just want to thank even the drivers who had to take them away and bring them back again. I just want to ensure that you understand how thankful and grateful we are for all that you've all done. And to top that off, that he stays, tērā, he, he, he take nui tērā, just on itself, that um, he'll be staying in his whare. And we look forward, as has been previously mentioned, to the, re, to the return of other taonga. Hoi anō, koira tāku mō tēnei wā, nō reira tēnā koutou, tēnā koutou, huri noa te whare, uh, te whenua, tēnā koutou katoa. Ki tō pūmau e, whakapiri. Tēnā koe e te kōka. Ah, moving swiftly along. So, to speak uh, toward Hāmokorau, kuhu mai, nau mai e te whanaunga, whanaunga, Jodie Wiley, haramai. It's got the short part and the sweet. Uh, kia ora tātou. Uh, e mihi tuatahi, e mihi māna tēnei uh, ki a tātou mate, rau e wareware. Uh, ki te whānau a Paratene Tatai, ngā, tōna uri, a Moana, e mihi māna tēnei ki a ia me tōna whānau hoki. A Dion mā, uh, tōna potipoti, a Sandra, Tēnei te mihi atu ki a koutou. He mihi anō tēnei ki te whānau a Jim Connolly. Arau e wareware ki a ia me tōna wahine hoki, ko Ngaro. Tēnei te mihi atu ki tōna whānau hoki. Kia ora tātou. Um, I'll try and keep it short. Uh, I just wanted to take a bit of time out uh, to acknowledge uh, all the museums who um, who've been very wonderful in loaning their Rongowhakaata taonga for the exhibition. Big mihi to all you fellas, Pua Media and Ngai Tahu down south, right up to Auckland in the north. A big mihi to all of you fellas. Uh, wouldn't have been possible uh, without you. This has been a very, very long journey for us. Um, this mahi started for us, as uh, Stacey has said, back in the 80s, uh, 30 plus years. And we found out um, some time ago that we had quite a few taonga and actually quite a few stolen by the Pākehā. Uh, one of the first we've had taken was taken by Cook and his crew on the voyage of discovery in 1769. Tiwhatiwha te pō, ko te pākere whā, kua rikirangi haere ake nei. We've never forgotten that. So we have taonga abroad in museums right throughout the globe. Uh, and one in particular sits somewhere in the UK, stolen off our ancestor Te Rākau in 1769. So we have a history of people stealing stuff from us, so aroha mai. Um, I also want to take this opportunity to relay a little story that I have, and it's to do with uh, the people of Whanganui. Uh, tēnei te mihi atu ki a koutou, uh, Whanganui ao, Whanganui tipua, uh, ki a Ngāti Tūpoho hoki, uh, tēnei te mihi atu ki a koutou katoa. Um, in 2006, uh, with the courtesy of Te Papa, National Services at their time, Marapata, Courtney, uh, we took a wonderful journey, uh, courtesy of your fellows funding, to have a look at some of our museum institutions around Aotearoa. Um, at that particular time, uh, both myself and another fellow who's not here at the moment who I want to acknowledge, and that's Kiwa Mihaka. Uh, we went on a journey to have a look at some of these museums, and we turned up at Whanganui. And I want to acknowledge uh, Bronwyn and Libby Sharp and a lady there called Afina Tumi. A big mihi to her. Uh, because when we turned up on their doorstep, they sent us across the river uh, to Putiki to see a crow over there called Timi Takarangi. At that time, I had no idea who this crower was. So anyway, myself and Kiwa went across the river. Uh, we came to his address along Anzac Parade somewhere, and we went up his driveway, and this old crower was in his garden. And when I looked at him, I said, this fellow looks familiar. Kia ora matua, ko Jody Wiley tōku ingoa nō Tūranga ahau. And he said to me, oh yeah, I'm from Muriwai, you know where that is? and I laughed. And I said to him, you're not named after Timi Wurihana of Ngai Tāmanuhiri, are you? And he said, that's absolutely right. I'm a Wurihana from Muriwai. Come inside. So we went inside. He pulled out his book, and in his book, he had all the bloodlines of the Wurihana whānau here of Te Muriwai. in Rongowhakaata, and he was named after uh, a fighting chief from Muriwai called Tiemi Wurihana. So a big mihi to the Takarangi whānau in Wanganui. Uh, it's uh, because of him uh, we were able to decipher how these amo from Hamokorau got to Wanganui. So a big mihi to Tiemi Wurihana Takarangi and his whānau of Ngāti Tūpoho at Pūtiki. Um, so I was told to get up and have a bit of a kōrero about uh, Hamokorau. Uh, in the corner there, and aroha mai te papa, one of the things I found with Tonga, Tonga are funny things. They can play up. Uh, Nick would know this. They've got their mi own minds. And this morning it felt like some he was full of water because he was heavy ass bringing him up here. I don't know whether that's a toy for him wanting to stay. But I know with Tonga, they can do things like close airports, uh, cancel flights, uh, flood roads, and make you turn around and go back to where you started. So a big mihi that you fellas got here on time. Um, but we're very grateful to the Wanganui people for allowing um, these amo, which are the side posts uh, for a house here called Hamagorau that belong to a Ngai Te Aweawe Ngāti Kaipoho chief called Te Waka Perohoka. And that's him sitting in the corner there. Uh, carved by uh, a master carver of the Turanga school called Timothy Tohi. Uh, Perohoka was actually supposed to go down to Hawke's Bay, but he never did. And I'm glad that he never did. Aroha mai. Uh, so Hamokorau was his private residence. Uh, Hamokorau was a whare wānanga. And according to our old people, was a wānanga given to us by ancestors that came here with the Toi people, an ancestor called Tamatea Moa, and a tipuna of ours uh, called Ranginui, who was the older brother of Kahungu, master carver. Uh, their whare wānanga was called Hamokorau, and it was handed down through the generations to our ancestor Te Waka Perohoka, who brought it out of the mountains uh, down to the Te Arai Valley so that us Maoris here wouldn't fight and left it here. Um, I understand that um, as a result of speaking to the likes of Kiwa, Scotty and others uh, here in Manatuki, uh, the Anglican Church got their hands on it. And if you know anything about the Church Missionary Society and the Anglican Church, uh, they weren't really big on carving or tattooing. For them, it was the devil's work. Um, and it, it seemed like uh, they had it uh, preserved and taken away from Tūranga, and it made its way up the Wanganui River um, through uh, tipuna uh, of the Williams family. They're a very interesting family, the Williams family, called Alfred Owen Williams, who was a reverend that was stationed up the Wanganui River. Uh, it was originally here in Manatuke, and when the first missionaries came here, William Williams and his wife Jane Williams from Paihia in the north to spread the word of the Lord, they used Hamokorau, the private residence of Peroka, as a church house for 20 years. Uh, hence the reason some of these carvings were removed and deposited in museums uh, around Aotearoa. And we could track it uh, at that particular time to a, to a tipuna called Alfred Owen Williams, who ended up being stationed in the Whanganui area and I understand served on the Whanganui Regional Museum board for a little while. So that's just a bit about our, uh, these amo. They're very, very important to us as a people and they're part of our carving manual that have been returned to our possession. So a big mihi to the Wanganui people. Kia ora tātou. Ki runga ki te pūwharawhara, Ruru ai o parirau, Kei mate koe i te ua, Tihore. Tēnā koe te whanaunga i ō pūkenga hei horahia nei kei mua i a mātou. Thank you Jodie. We're very lucky here to have this mātauranga sitting amongst us and those rare and, and beautiful occasions where you hear all this kōrero enriching for us all. But all the more important to retain and remember and pass on those kōrero. Thank you, Jodie. Uh, oh, speaking of superstars, this next kaikōrero representing our Ngauri uh, Te Kōti whānau to kōrero now is Mātai Smith, who should probably here do, do this job. Kia ora, Mātai. Ā kāti, kei aku tini whanaunga, ā, tēnā tātou katoa, ā, tae atu rā ki ō tātou manuhiri kua whakaeke mai ki runga ki a au, arā, ki runga i taku marae o Te Mana o Tūranga e mihi atu ana ki a tātou katoa. Ā, hoi anō, ko te wāhanga ki a au, e nui aku pōtae i tēnei rā. Ko au kei muri e mahi ana i te taha pāpāho, ā, ko au hoki tētahi o ngā uri o konei o Rongowhakaata, ā, ko au hoki kei te, kei te kawe i tētahi karere Ā, kua tukuna mai e Rāwiri Tinirau i tō rātou korenga i tēnei rā. Hoi anō taihoa tērā kaupapa ā ko ake nei. Ā, tēnei te tira hou, tēnei haramai nei, nā te rongopai, nā te rangimārie. Te tira hou, to restore the mana of Te Kooti Rikirangi. Ka poua taku maungārongo ki te whenua, ko te whakapono mā koutou e whai. To promote peace and understanding to the land, ā, for the benefit of future generations. He whakaako ki te ao kia mōhio pū ai rātou ngā kōrero tika mō te matua tangata. To educate and increase public appreciation the history of my tīpuna Te Kooti Arikirangi. Koinei waku kupu hei wāhi i taku kōrero i tēnei ahiahi, e hika mā. Me te koa o taku ngākau kua tū mai au hei māngai mō taku whānau ngā uri o Te Kooti, te tira whakaari. Kei konei waku whanaunga, Ā, taku Aunty Maewa, taku Uncle Jeffrey, nāna i āwhina ngā karakia Ringatū i te rā nei, kei konei hoki a Puka, a wai ake, a wai ake. Mātou kua karapine mai i runga i te kaupapa o te rā, me te koa o te ngākau kua hoki mai, kua auraki mai wā mātou nei taonga, ā, ki, ki konei, ki tōna ūkaipō. So I, I'm standing here on behalf of Ngā Uri o Te Kooti and Te Tira Whakaari, as a director on Te Tira Whakaari, to say we are very, uh, very uh, happy uh, that we are here with our taonga that have been returned to us. I want to take this opportunity to acknowledge uh, uh, Canterbury Museum. Uh, I want to say a mihi to Anthony Wright and also Pua Media, tēnā koe, uh, e te kōkā, e te whanaunga. Uh, over the last, just before Christmas, I was uh, privileged and privy to uh, a Zoom hui. Everyone, ko waia haere tātou ki ngā hui topa. We've all um, become accustomed to Zoom hui as a result of COVID, and it was in this marae, this very marae here, We had one of those, those flash smart TVs. I'm sure everyone's got one. We had a smart TV in here and we had our kāhui kaumātua from Rongowhakaata and we had some of our iwi members and uh, also uh, uh, Te Hāhi Ringatū and we had a Zoom hui with, uh, with several of the museums. And I want to share this, um, this experience with you all because it was a very uh, humbling experience, but it was also, uh, it filled my heart with joy because uh, we've heard the word, a very tapu word for some, the word repatriation. Ka, ka rongo koe i tērā kupu, ka āhua āmaimai wētahi, ka āhua wiriwiri ngā waewae. Engari, uh, i roto i ngā marama, i roto i ngā wiki kua taha atu, uh, we have been in discussions as Ngā Uri o Te Kooti with the Canterbury Museum, with Pua Media and with Anthony and Sarah and the team at also at, I want to acknowledge Eloise and Madeline at Tairāwhiti Museum. Um, and we have been having these very forward, direct, and positive conversations about the repatriation. I'm just using this as an example of the kotiate of our tipuna, Te Koti Arikirangi. And those conversations have been, uh, when I first came here uh, to, to, to the Zoom meeting, I, I was a little bit i te wiriwiri oku turi. Um, engari, e mihi atu ana ki te whare, whare pupuri taonga o Ōtautahi i te mea nā rātou ngā kōrero i puta. Kua tae pea ki te wā kia whakahokia mai uh, wēnei taonga ki te kāinga. Ka mutu, uh, e harikoa ana taku ngākau. So those conversations began, they continue, and um, you know, obviously a part of the process is to, to provide what is described as formal evidence, anei e tū nei. E, e kare mā. Anei, e noho ake nei, ko ngā formal evidence e pīrangi nei, e pīrangitia ana e koutou, kei konei. Nā reira mā te aha i tēnā. Um, kare, kare e hiahia ana kia kūmea roatia ngā kōrero, e mihi atu ana hoki ki te Papa Tongarewa, Arapita koutou. Ā, koutou e manaaki, tiaki i, i wēnei taonga, tāwharau wēnei taonga, kia pai ai tā rātou hokitanga mai ā, ki, ki te wā kāinga. E mihi atu ana. Nō reira, ā, kāre au e hiahia ana kia kūmereotia ngā kōrero, my director's in my earpiece saying cut it off, um, so um, I will cut it off, and just on behalf of ngā uri e mihi atu ana ki a tātou. Um, Nōku e tū nei, uh, I did mention that I've um, just, ko tōna tikanga, we were supposed to zoom to Whanganui River um, to have a, a Zoom uh, live cross, I suppose you'd call it, the technical term, but unfortunately, um, I've, I've received a message from Rawiri Tinirau and Bronwyn at uh, Te Whanganui Regional Museum. They are unable to be here um, and they are unable to join us via Zoom, but they have sent this message. Tuia, tuia mai rā tō manawa, tuia mai rā ki taku manawa, manawa tuia, manawa reka, manawa ora. I tū ai hine, i rongo ai hine, i mui ai hine. I te kawekawe nō Rongopopoia, me kōrihi ake au ki ngā maunga tapu ki te nohoanga o te huia. E tangi nei i tōna tangi, huia, huia, hui, huia. E tautoko ana i te reo mihi, i te reo whakamoemiti o te rā nei e ngā taonga o ngā tīpuna, e te iwi o Rongowhakaata. Tēnei rā te puni tiaki taonga o Whanganui e hono nei mā te ipurangi. I runga anō hoki i te whakaaro me noho wehe ora mātou i a koutou i te wā nei. Piki te kaha, piki te ora me te māramatanga ki a koutou, ki a tātou katoa. On behalf of the Whanganui Regional Museum, we wish to acknowledge the kaupapa of today, an auspicious occasion for the iwi of Rongowhakaata, for your tipuna and for your taonga. We are extremely happy that these taonga have returned home and we wish to convey our aroha and regards to you all on this long-awaited but carefully planned day. We apologise for being unable to attend in person to convey these sentiments, but we are watching in awe from Whanganui and look forward to spending time with you in the future when it is safe for us to do so. A kāti ake, e te huihuinga, e te tuituinga, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa, nā te Heamana, ā, nā Marshall Tangaroa tēnei karere i tuku mai ki a tātou. Nō reira, huri noa i tō tātou marae, tēnā koutou, tēnā koutou, kia ora tātou katoa. Tuara ki te ara, ko te marae tapu, ko te pahau e. Ko Puketapu te maunga, te maunga mau i te rā. Ko Arai te awa, ko Pikopiko e. Ko Taharakau te tipuna, te hapu Ngāti Maru. Tuara ki te ara, ko te marae tapu, ko te pāhou e. Tuara ki te ara, ko te marae tapu, ko te pāhou e. Kia ora mātai. Um, taonga have a, a special way of moving us places, of connecting us, of binding us together. And their journey is uh, a, a curious one because at often times, as Jody's pointed out, it's been defined by other people. When we think of taonga, we have to consider whare taonga and the people within those institutions who uh, who make their life around caring for taonga. Um, in this journey, we've walked alongside many such uh, partners and, in these days, friends. Uh, so I'd like to ask uh, Arapata and Courtney on behalf of Te Papa to come and join us now. Tēnā kōrua. A hoi anō rā, tū mai te mana tātai aorarangi o Puhi Whanake o Whatuira. Nā rāua nei i whakatakoto te iho a Tākitimu ki runga i a Kōpū i te pō, ki runga i a Tamanui te rā i te awatea. Te Āwhiorangi nāu i wāhi te huarahi, Kahukura nā i wāhi, i ārahi mai. 2000 Ko koe te awatea kōhine kōrako o tō tūhini te pō. Arā i tūru nāu ā muri awhi ki te taunga, tūtara kau i ki te taha ka tau wehenga kau ki te taha moana. Tū nui a te ika nāu i whakamārama i whakamārama, hine kōtia, hine kōrito, hine mākehe nā koutou e kui mā i whakamārire mai a Tākitimu ki te tauranga. Tēnā koutou. Tēnā koutou e te marae hora nei te tipuna whare, te mana o Tūranga. Koutou e Rongowhakaata, Ngāi Tāmanuhiri, Mahaki, koutou rā i runga i te kōrero Tūranga Tangata Rite, tēnā koutou, tēnā koutou. Ko Ngāti Maru, ko Ngāti Kaipoho anō tēnei e tū whakaiti au i roto i tēnei tū āhuatanga. Hōnore ka hoki ngā mahara nei ki te, ki ō tātou tini aituā, ko taku whanaunga a Moana, hōnore haere nei Ngā te hai nei, te taha nei o Hoki Moana, koe tō mātou pou tikanga o Ngāi Tūhoe i te wā o tērā whakaaturanga nō roto mai i te papa, anō rā e Tā Wira, koirā te heamana o te Papa Tongarewa i mua. Nō reira, whakatōpūngia i roto i te wāhi kotahi, haere nei ki ngā kīngi me ngā kuini i te pō. Mai i te tīmatanga o te whakaaturanga o Korongowhakaata, Kua haere ngā pāpā nei a Paora, a Lewis, Hangaroa Te Kuiti, hoena ko koe anō nei Erica. Kei te pupō ake tonu nei te aroha kei roto i te ngākau. Nō reira koutou katoa, haere, haere ko tēnei te pō, nau mai te ao. Kia ora tātou. Kaumātua mai, hapū mai, whānau mai, rongo whakaata nui tonu. I just want to just have a few words with and before handing to Courtney, but uh, I just want to thank Rongowhakaata for sharing your taonga, sharing our taonga, your taonga to the world and sharing those kōrero which are part of our history. And it's, uh, we've had a lot since 2017. Ngā reo o te motu, Te Ariki, Te Kōti Ariki Rangi, where arts events, we've had many kaupapa, publications, symposium, wānanga, mokopapa, and I just want to thank Rongowhakaata for sharing their kōrero taonga history via Te Papa Tongarewa. I also want to acknowledge mana whenua, Te Āti Awa Taranaki Whānui, Ngāti Toa Rangatira, Callum, e kura, koutou rā, mai te tīmatanga i te hangana o Te Papa, you have always been there with us, working with us, and the close relationship with Rongowhakaata. Ngā mihi mai te ngākau. Just want to thank our pou tikanga, Thelma, April, Taha Rākau, thank you for keeping us safe. Ina te wā nei kua puta nei te kōwhiori, te korona, ngā wairotanga o te wā, ko koutou nei i tiaki e manaaki te whānau o Te Papa. When we closed Te Papa Tonga, we didn't realise we're going to be closing for 68 days. We had Ngāti Toa Rangatira, Te Ātiawa Taranaki whānau who stood with us. We closed Te Papa Tongarewa with Rongowhakaata to look after our staff, to look after the taonga, and I just want to thank Mai Te Ngākau, Tā Rākau, April, Thelma, Mai Te Ngākau. Te tipuna e te tipuna whare, kei te tangi te ngākau. Te Apapa o te Rangi should never have left this marae. It's been away for over 100 years. And nā runga i te tika me te pono kei te hoki mai tō mātou tīpuna, tō tātou tīpuna ki te wā kāinga. And I just want to say to e te marae, nō te whare te hē. Nō ngā rangatira o te whare te hē. But we hope by returning Te Apoapotarangi, helping to return Te Hau ki Tūranga, ka mau tonu, ū tonu māua nei ko Courtney me te poari to make that happen. And whatever we need to do, and I say that on behalf of our board, we will do and we'll stand beside you. So I just want to thank everyone uh, for sharing your stories. It's our honour and privilege to be here and to return. We look forward to working with Rongo Whakaata and the Tahauki Tūranga Trust. to return all of our taonga back home. Kia ora tātou. E aku nui, e aku rahi, tēnā koutou katoa. Um, it's uh, our joy uh, today to um, pass on to Rongowhakaata Iwi Trust uh, a symbol of our enduring relationship. This is an oti um, by Nico Hinden, uh, a young artist who's reviving this art, and it's called Ngahere. And it talks about the interconnectedness of the taiao and the rākau at the top of the valley and the rākau down by the awa, and how the rākau will pass water between them, and while they're passing that water between them, they thrive. But if one of those rākau sickens, then it can pass that illness on to the other rākau. And one of the things that, that we've been thinking about here is how miraculous this day is, how today restores health and well-being and connection. But we know that with Te Hoki Tūranga still in Te Papa, the interconnectedness is not complete. And as Arapata said, we, we commit to working alongside you every step of the way of bringing that whare home. Uh, the pattern is uh, Niho Taniwha, and it uh, talks about the, the shark's jawbone and the constant renewal as the fresh new teeth come through and take up the mahi of the older teeth. And Ko Rongowhakaata, the exhibition for me, one of the things that was most marvellous about it was the way that it wove together this ancient and venerable taonga with new art and new voices and the way that uh, song and performance and theatre and uh, the voices of children lit up the whare and filled that space and brought people together over that time, that constant cycle of renewal and coming together. So this gift is, is to honour you and to honour our relationship with you, to honour all of the strength and resilience, the creativity and the wisdom and the generosity that we've been lucky enough to experience with you and, uh, and a signal of our ongoing commitment to this relationship. Kia ora. Um, would someone, someone from RIT like to come up? Stacey. Stacey? Hello, my Stacey. And uh, we also have, uh, we'd like to mai i a māua nei, me Ngāti Tō Rangatira, me Te Atiawa Taranaki Whānui. Uh, we'd just like to, with our, acknowledge our pou tikanga, Thelma, April, Taharakau. We have uh, some taonga that we'd like to give to you and present you for your time in keeping us safe and to looking after us in the last wee while. And we've had many challenges, as Kura said, during this time. So uh, on behalf of Mai Te Papa Tongarewa, these mere pounamu have great significance to the manu. To important manu, he taonga nō te manu ki a mātou. Haunga nō nei, ko te hononga nei ki Ōtahau ki Tūranga. Hara mai. Hara mai. Hara mai, yeah. First one is Te Raukura. Te Rauhuia. Rauhuia. Te Rauhuia is the name of this taonga mohau nei, Thelma. And we're, we're very privileged that kura, nā kura i te painga ēnei, ēnei taonga me ōna kōrero. He kōrero mō te huia, te manu. Okay. April, haramai April. This, this taonga, te raukura. And this last taonga te kukume o tahau, taha rākau, tēnā koe, tēnā koe kia tiaki, kia manaaki nei i mātou i ngā wā katoa. Nau mai rā i ngā taonga a te raukura, a te rauhuia, te kukume, te hau e. Ama ki te kura horahia kia tahu te ringa takoto matua koi tō e tērā te waka pū te tikitiki mai i Te Waipounamu. Ko te mauri ka tupu ka tupu rā koutou i Tāwhiti ka tupu rā koutou i Te Waipounamu ka tupu rā koutou i Te Tai o Poutini. Ka rau uiui koutou i Okitika. Ka rau matomato koutou i Tāwhiti, i Wakairi, i Wakarūrui, arā, ka, koia te tiri, koia te nanao, koia te toro, ko te tahu māeneene ka puta ki waho. Arā, kimihia rangahaua kei koe ngā ingoa e unauna atu rā i te pō. Ka uia ki a Ranginui e tū nei, ka uia ki a Papatuanuku e takoto nei, ka whakaputa atu rā te rau huia, ka puta atu rā te rau kuia, ka puta atu rā te kukume o te hau. Ka puta ki te whai ao, ki te ao marama. He rongo whakairihe ki runga turuturu o uti waka maua kia tīnā. Tīnā. Ui e. Tāiki e. Tēnā koutou Te Papa Tongarewa. Pai te whakaaro, te tākoha, hoki anō tō reo rōreka tērā waiata, tēnā koutou. Um, moving swiftly along, we're bang on time, all the way from Te Waipounamu. Āe, ko koe. Tēnā koe, Puamiria Parata Goodall on behalf of Canterbury Museum. Tēnā koe te kōkā. Ka tū au ki te taumata, te poho o Tamatea te mauka, ka titiro atu ki te moana, ko Whakaraupo e rere atu rā, te rāpaki o te raki whakaputa, tū mai rā te whare tipuna ko Wheke. Huihuia mai te iwi e. Tihei mauri ora e. E aku nui, e aku rahi, e rau rangatira mā, ā, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa, nei rā a Aoraki e koropiko nei. Huh. Ā, he kōrero poto tēnei, kua tau tō tupuna, ā, kua hoki mai, kua ea. If I had my way, that's exactly what I would be saying today. Uh, I stand here today on behalf of Canterbury Museum. More importantly, I stand here as an uri of Tahu Pōtiki. Uh, ki te mihi atu ki a koutou, uh, ki te kawe mai, ki te whakahoki mai tō tipuna ki waenganui i a koutou. Um, I, with my Canterbury Museum hat on as a member of the board, uh, am very privileged to be here to say uh, I've got a bit of work to do with my board, but the work will be done. We have a phrase at home that we use for our kuia, and our kuia at home are called taua. Depending on where you put the emphasis on that word, whether it's taua or taua, uh, I am a strong descendant of Ngai Tahu Tauā. Uh, so although I may be one voice at that table, uh, I'm a stroppy tahu woman and I will fight to do the right thing from one iwi to another um, on behalf of my tipuna. Uh, no konei au. I am a uri no konei, ko au ko tahu, ko koutou ko tahu, ko tātou ko tahu. Uh, so, your tupuna will come home. Give me a bit of time. Uh, your tupuna will most definitely, don't tell that director fella that I said this. Turn off the sound and things. Um, uh, however, I can guarantee you the next time I am here on your marae, it will be to confirm your tupuna is going nowhere else but here. Uh, I runga i tērā, uh, nei te tuku aroha, te tuku mihi ki a koutou, mai i tēnei uri uh, o, o Tahu, mihi kau ana ki a koutou. Uh, I was just going to say, I was just going to add, I saw my cousin waving out to me over there. Um, you possibly see those same, same tahu traits in my tuakana Vern, uh, and then taku, taku irāmutu uh, Ahirana. So aroha mai koutou. Ahirana has the wonderful traits of being both our whakapapa, so she's probably got a double dose of it. Uh, nō reira, e aku rangatira, uh, nei te tuku mihi ki a tātou katoa, ko te whirika o te taura takata, ahakoa uaina e te ua, whitikina e te rā te taukaea o te aroha, ka mau ake tonu e. Ka mau ake tonu e. Tēnā tātou. Tēnā koe. You heard it. You heard it here. It's recorded live, beamed out to the world and the universe, and that's how we do it here at Rongowhakaata. This whole thing was actually just a means by which we could create formal evidence, eh, Mātai? so tēnā koe i, i tō kōrero. Uh, next, we'll hear from a home voice, uh, and that's the director of the Tairāwhiti Museum, wearing, yes, good shirt, ka pai, uh, Eloise Wallace. Tēnā koe, Eloise. Kei ngā maunga, kei ngā awa, kei ngā marae o tēnā takiwā, o tēnā hapū o Rongowhakaata, tēnā rā koutou katoa. Nō mātou o Te Whare Pupuri Taonga te onore nui ki te mahi, ki te noho, ki te wānanga tahi i a koutou i roto i te kaupapa whakahirahira nei. Nō mātou hoki te maringanui ki te haramai i tēnei rā kia mihia ēnei taonga tuku iho. Today I know has been a challenging one to bring together on many fronts. It has taken fortitude and flexibility and last night as you set off from Te Whanganui-a-Tara, an act of faith that indeed the road home would uh, open before you. Amidst all of these things swirling around us in the world, being together here with all of you today feels like a time to reflect, to celebrate, and to think about the future and the journey ahead yet to be revealed to us. I, along with my colleagues at Tairawhiti Museum, have had the absolute privilege to have played a small part in this journey since 2015 with the genesis of the Marae exhibition series. And it has been, without a doubt, and I speak for all of the team, an absolute highlight of our career and deeply impactful on a professional and a personal level. Like you all, I imagine, I have been reflecting on this experience as today grew closer and recalling many moments, images, and feelings. I remember the raindrops falling on the hoi here at Whakatō on the day the taonga arrived from Te Papa. I remember how absolutely beautiful the marae exhibition at Paho was. Just quietly my favourite. I can say that now. It's not a secret. I remember the kōrero at Te Kuri when the taonga arrived from Auckland those years ago and all the treasures coming out of their crates and everyone sitting outside in the sun together talking about what had been revealed to us. I remember the happiness of the day when the amo came to Ohako, um, the journey that my colleague Jonty had been on with Kiwa and Arapira and Taharako, and a quiet relief I felt inside that the amo had fitted into the crates okay. um, I remember at Manutuke, um, of all things, following the purple pukeko feet um, around, the, around the whare. Um, I remember standing by the waka and listening to Stan's stories about his childhood on the river. I remember Scotty's stellar skills and knowledge being so invaluable during the exhibition install at Tairawhiti Museum. I remember Romia always being there to give everyone the push to keep going and the advice and wisdom to guide us. I remember Nick, I remember sitting in the museum education room with you and you were showing us how to pluck a kereru so you could put the new feathers on the Takitimu Waka model. and I remember being with Maiwa very carefully and cautiously and reverently holding Te Kooti's prayer book in our hands and looking at it and turning the pages for the first time. And I remember installing taonga in the exhibition at Tairawhiti Museum by torchlight during that massive multi-day power cut we had before the opening of the exhibition here. And I remember tēnei ngā manu, so patiently taught to us by Tapunga, and it is so firmly lodged in my brain I will not forget it. And I was looking back at some photos of us Tapunga, and uh, well done, my friend. We have some, a few more grey hairs now, maybe, and uh, but I'm sure they were all worth it. Well done for your steadfastness and the aroha you brought to your mahi throughout this whole journey. So those are a few of my memories, and with all of yours, everyone who has played a part together, what richness we have. And at the end of the exhibition means nothing in a way because it lives collectively among us all. So from Tairawhiti Museum and the bottom of our hearts, thank you for all of the memories made together of relationships forged and strengthened, stories and knowledge shared, and for the opportunity to work alongside you and your taonga as we have done. It's been quite a journey so far and we look forward to what comes next. Nō reira, e rau rangatira mā, tātou katoa e ruku ana i te pō, e ruku ana i te ao, tēnā rā koutou katoa. Ka pinea koe au. Ki te pine o te aroha, ki te pine e kore nei e waikura e. Tai timu, tai pari, Taihoa e haere, kia mutu taku riringi roimata e. Tēnā koe, Eloise. So today has been a, a celebration of our taonga, of our connections, of our stories, of our kōrero, uh, and we can't go past uh, acknowledging the voices of our, our kaumātua and what they contribute in that journey and how they've held us all the way through, thinking back to our marae exhibitions in 2015 to being here today. So uh, I'd like to ask for a representative from our kāhui kaumātua just to share some whakaaro before we head into the next part of our, of our day. Blame your son. You go there, Tama. Okay. And put your hand Ka pai. Ah, kia ora tātou katoa. Ngā mihi māhana ki a koutou, ki te haramai, ki te mauri mai, ki te hoki mai ngā taonga o ō tātou. Ngā, e nui taku mihi ki a koutou. Engari, engari. Anei te kōrero a Erena ki a koutou ngā museums. The taonga have come home. They will not go back with you. They will stay here. They belong here. They do not belong at the various museums where they are. This is time for their return. That's why COVID is here. That's why all these things are happening to us. So I'm saying to you, all you museums, that the Tongas will remain here. They are ours. I want our mokopuna of today to enjoy what we never saw. You know, our time's just about up. But my mokopunas, they will learn more about those tongs than we did. So I'm saying to you, no way, no way whatsoever they will be taken from us today, tomorrow, the next day. They will remain here on their whenua because they have brought back to us the ihi, the mana, the wehi o tātou tipuna o mua. So I'm saying, and I'll repeat it again, those taongas will remain with us forever and ever, and we will look after them. So kia ora tātou. Thank you for all that you have done. you know, and I'd just like to acknowledge. our kaumātuas before us, because they started this journey for us way back at Buckle Street. And, you know, I acknowledge them because we are what they made us. And I'm saying now to you, my mokopunas and all our mokopunas will do exactly what we've done. So I'm saying be kind. Think of our mokopunas, not about the dollars, but for our mokopunas of Rongowhakaata. Kia ora tātou. Oh, haere mai, love. Haere mai. Kia mau ngā tamariki e a koe te rangi e, e haere ana e taukuri e. Marahia i te whenua, te maramatanga mō te motu e. Kia tipu e puawai hono e. Mō te tangi mō te rawa kore e. O te ngau ki taku titiro e here ka o te ao tau waka te haruru e ki te manawa. Orahia e Matariki ki te whenua, te maramatanga mō te motu e. Kia tipu e puawai honore o te tangi mō te rā. Wā kore mō te awa kore. Whēri ko te tapu e haere i tua haere i waho haere i te wai kōpatapata e rere nei, kia hoki mai ko te wai mahuru, korou noa, korou ora, tēnā tātou. Kua tau. So, you know, you've heard it every which way now. we give you a little sing song, a little cuddle, and then a little, a little nudge. And, um, you know, while there was kōrero not to worry about the dollars, um, I think you should worry about the dollars. because it will require some to complete our next task. Nē. Nō reira, anyway, that, that concludes this part of, of today. Uh, all I have to do now is tell you where you can get your kai. So for our manuhiri, um, just ask you to go straight across here over to that marquee where the lovely Rob, oh, kei a koe Rob, We'll have your kai packs for you, uh, and everybody else can wait. Ka pai. Tēnā koutou. Kia ora rā. Oh, where's my jacket?